Excellente fin de semaine à vous tous, messieurs, dames. Merci de nous rester fidèles. Dans ce journal, nous allons parler de l'état d'avancement du programme d'appui à la décentralisation à Tsévié. Quelles sont les causes d'un accident vasculaire cérébral? Docteur Languede Kokou, cardiologue au CHR Tsévié, va nous donner la réponse dans ce journal. Le ministère de la Communication fait la promotion des valeurs citoyennes. Des acteurs de la communication et de la culture ont été récompensés ce jeudi à Lomé. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bienvenue à vous tous. Voici le développement des titres du journal. Le Togo a repris sa coopération avec la République fédérale d'Allemagne depuis 2012. Dans la dynamique de cette coopération qui s'inscrit sur le plan technique et financier, les partenaires ont convenu par le programme d'appui à la décentralisation de maximiser les synergies et les impacts autour des pôles régionaux de développement que sont les villes de Kpalimé, Sokodé et de Tsévié pour une première phase. Après plus de 2 années d'exécution à Tsévié, où en sommes-nous avec le programme d'appui à la décentralisation? Sa première composante prévoit la construction et la réhabilitation des infrastructures marchandes. Gameti Yawa Edem, experte de la KfW auprès de la commune de Tsévié sur le programme d'appui à la décentralisation. Concrètement, dans les 2 ans, il a été procédé au recensement des commerçants dans le marché parce que pour construire un marché, il faut réfléchir à l'après. Il va falloir que les gens l'animent. Donc, le PAD s'est assuré de savoir au moins combien à peu près de commerçants animent le marché au jour d'aujourd'hui. Et a trouvé qu'il y a plus de 3000 personnes qui animent le marché de Tsévié. Le PAD a procédé également à l'étude économique de rentabilité du marché. Il a sélectionné les cabinets qui vont s'occuper de l'étude technique et architecturale pour la construction de ces marchés-là. Ce cabinet sélectionné a procédé à l'élaboration de l'avant-projet sommaire et donc cette architecture prévisionnelle a été présentée aux bénéficiaires à Tsévié ici. Le PAD a également mené une étude sur l'organisation et la gestion des marchés pour voir quoi conseiller à Tsévié en matière de gestion du marché. La deuxième composante du PAD prévoit le renforcement de capacités des acteurs clés de la ville en matière de gestion des marchés. Le préalable était que l'État mette à la disposition des communes des cadres. Alors les cadres ont été mis effectivement à la disposition des communes et du 17 au 19 octobre 2017, il y a eu un renforcement de capacité de ces cadres et d'autres acteurs pertinents de la commune sur les procédures de passation de marché public au Togo. Et donc sur cette composante, les communes devront identifier des petits projets qu'on va les accompagner à eux-mêmes conduire jusqu'à la mise en œuvre. C'est pour ça qu'il faudrait les renforcer en matière de passation et de gestion de marché public. Et il y a encore un projet, donc il est prévu de renforcer encore ces mêmes acteurs sur le cycle de projet afin qu'ils maîtrisent tous les contours depuis l'identification jusqu'à la mise en œuvre et à l'évaluation du projet. Quant à la troisième composante du PAD, elle a prévu la création et l'animation d'un système innovant de suivi-évaluation par les citoyens basé sur la téléphonie mobile. Il est question qu'il y aurait un comité de coordination locale qui existe et qui a travaillé déjà, qui a réalisé 4 sondages dans la commune de Tsévié. Et dans le processus, il y a aussi des citoyens bénévoles que nous appelons avant des jeunes volontaires qui ont été recrutés et qui ont servi également dans ce système. Ça se fait à base de SMS qu'on envoie dans un système informatisé. Et ça permet à la population de s'impliquer, de dire ses idées, ses observations sur le projet de développement en général et sur le PAD en particulier. 4 sondages ont déjà été conduits dans la ville de Tsévié. Et il y a eu des formations sur les procédures de réalisation de sondages par SMS, aussi bien pour les experts et chargés de communication que pour les membres du CCL. Il y a aussi le manuel de procédure même validé au niveau communal et au niveau national par tous les acteurs qui est disponible. Le programme est audité chaque année. Gameti Yawa Edem, experte de la KfW auprès de la commune de Tivier sur le programme d'appui à la décentralisation PAD. La semaine prochaine, nous allons revenir sur la nouvelle convention de la coopération germano-togolaise pour élargir le programme d'appui à la décentralisation. Radio Horizon, la voix du Zion. Une cérémonie de remise d'attestation aux lauréats des appels à projets à l'endroit des médias et aux comédiens a été organisée le jeudi 26 octobre 2017 à Lomé. Objectif, amener les citoyens à s'approprier et à vivre les valeurs républicaines à travers une citoyenneté active en vue de sa pleine participation au développement humain durable, conformément à la vision du chef de l'État de faire du Togo une nation moderne, forte, unie et prospère. Les précisions avec Guy Madjé Lorenzo, ministre de la Communication, de la Culture, des Sports et de la Formation civique. Nous avons pensé cette année, en élaborant notre plan de travail annuel relatif à la formation civique et citoyenne, que si nous souhaitons atteindre toutes nos populations, où qu'elles soient, nous devrions utiliser les moyens modernes, tels que la télévision, la radio, mais également des moyens plus conventionnels, tels que les sketchs, pour pouvoir faire passer les messages relatifs à la citoyenneté et au civisme. Donc, nous avons lancé des appels à projets il y a quelques mois de cela et un jury de professionnels constitué par les membres de la direction de la formation civique et d'autres ministères nous ont aidés à sélectionner les projets. Et pour marquer le coup, comme c'est la première fois, d'abord nous avons souhaité montrer à tous les lauréats l'attachement que nous avons trouvé en eux pour le civisme et la citoyenneté. Le résultat attendu, c'est de pouvoir atteindre toutes les couches de la population togolaise afin que les messages de paix, de cohésion sociale et de respect du bien public soient véhiculés. C'est de provoquer un peu une onde de choc que les gens il y a quelque chose qui va se passer, aussi bien à la radio, à la télé, et dans la presse écrite ou bien la presse en ligne, relativement au civisme et à la citoyenneté. Nous en avons absolument besoin. Et à travers les sketchs avec les humoristes ou les associations qui sont spécialisées dans la formation civique et citoyenne. D'où cette cérémonie de remise d'attestation aux lauréats. Guy Madjé Lorenzo, ministre de la Communication, de la Culture, des Sports et de la Formation civique. Parlons à présent de l'accident vasculaire cérébral AVC avec Dr Languedje Kokou, cardiologue au CHR de Thiviers. L'accident vasculaire cérébral, c'est l'une des complications de l'hypertension artérielle et des autres facteurs de risque cardiovasculaire. Elle peut être hémorragique ou bien ischémique, c'est-à-dire que l'une des artères du cerveau peut s'éclater et laisser le sang couler au niveau du cerveau, ou bien c'est parce que quelque chose a bouché l'artère et que le sang ne passe pas. Donc on appelle AVC ischémie et l'autre c'est AVC hémorragique. Les causes, elles sont ce qui a comme facteur de risque cardiovasculaire. On en a qui sont modifiables et non modifiables. Modifiables, c'est-à-dire qu'on peut agir sur ça, comme une dyslipidémie, c'est-à-dire que les troubles, des problèmes de cholestérol par exemple, le diabète, on peut agir sur le diabète, l'hypertension, on peut agir sur l'hypertension. Et la cause non modifiable, on ne peut pas toucher, c'est l'âge par exemple. Quand l'âge avance, on ne peut rien faire. L'hérédité par exemple, on ne peut pas toucher. C'est à peu près ça. Quelles sont les manifestations de la maladie? Maintenant, les manifestations, quand le cerveau n'aime pas qu'on le touche. Donc, quelqu'un qui fait un AVC a des signes forcément. Soit, c'est parce qu'il a des signes mineurs, peut-être, c'est que on a du mal à monter le bras ou bien le pied, qu'on appelle hémiparésie, c'est-à-dire que on n'arrive pas à soulever, ou bien une hémiplégie, ou bien c'est parce qu'il a une aphasie, il n'arrive pas à parler, la bouche déviée qu'on appelle paralysie faciale, ou bien même des troubles de la vision plus évolués, on peut aller faire même un coma. Nous remercions Dr Languedier Kokou, cardiologue au CHR de Thiviers, pour ses explications. Rappelons que le 29 octobre va être la journée mondiale de l'AVC et nous allons y revenir dans l'édition de lundi. C'est la fin de cette édition, mais retenez que ce week-end, la ville de Tsévié accueille le congrès statutaire du parti Union pour la République, UNIR. Également demain samedi, le Lions Club Lomé AV organise une œuvre de remise de livres et d'ordinateurs à la bibliothèque municipale à Tsévié. Je vous rappelle les titres. Nous avons parlé de l'état d'avancement du programme d'appui à la décentralisation à Tsévié. Nous avons également parlé des causes d'un accident vasculaire cérébral. Le ministère de la Communication fait la promotion des valeurs citoyennes. Dans ce journal, vous avez écouté le ministre de la Communication, Guy Madjé Lorenzo. Présentation Victor Tobé, réalisation Charlotte Tomfaya, mais retenez cette citation de Gandhi, la règle d'or de la conduite est la tolérance mutuelle, car nous ne penserons jamais tous de la même façon, nous ne verrons aucune partie de la vérité sous des angles différents. À tous nos amis qui nous reçoivent en ce moment de Yobo Sidjro et de Vabati, très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo yi nyuietɔ ade be miase dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte Mfaya ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖiblo Sylvain woe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Fefewɔlawo tso denyigba ƒe akpa vovovowo dzi kpɔ gome le gododo aɖe me le Lome. Aʋahoho ɖe avuɖaʋadɔ ŋu bɔtasisiawo nu le Tsévié. Le wɔna mea, míase numekuku ku ɖe AVC, accident vasculaire cérébral dɔ ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Dudɔnunɔla, sɔhɛwo, kametete, dekɔnu, nyakaka kple dumevinyenye tutuɖo nyawo gbɔ kpɔla wɔ gododo aɖe kple fefewɔlawo tso denyigba ƒe akpa vovovowo dzi le eƒe dɔwɔƒea me le Lome. Gododo sia si na mɔnukpɔkpɔ fefewɔla aɖewo be woaxɔ ɖaseɖigbalẽ hewo ɖe nɔnɔme siwo ate ŋu ahe ŋutifafa ava dukɔwo me. Aƒetɔ Guy Madjé Lorenzo, dudɔnunɔla, ɖe nume ku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu. Nu ke ŋuti míyɔ míatɔ keŋkeŋ wòtrɔ ya ɖe míkpɔ be dunɔnɔa egbe le Togoa ele ɖe fu vi ɖe. Bubu ɖe ŋu gba le nɔ anyi o. Leke mi la nɔ kudo mía nɔviwo ame sisiwo alo administration wa institution wa ame ɖe ŋgba le sɔn ɖe kpe le me na enuwo keŋkeŋ o. Voa efiɔ be ne mi trɔ wa edunɔnɔa egbana dzava ɖe fu vi ɖe le Togo. Donc mi dzi be ne enya ke le mía si mi la gblɔ so civisme kudo citoyenneté tia míato mɔ vovovo míasɔ ƒo nu ƒo ne dukɔ ne ame ɖe se yi nya le nu ya me wa ne ba te kpɔ etsãtɔa le akpa ʋu me ne nya ba to ɖo ame sia ame gbɔ ne ame sia ame ba bu tame so ŋuti ne míate ɖɔli dɛ nu ke ŋutia Togoviwo wole sugbɔ gbe sia gbe ne mi sɔ ese esɔ kplɔ mía ɖokuiwo wa mi mate na anyi teƒe didi o mi la va tɔ kɔndada míava tɔ ahɔ eŋua sɔgbe o ye ŋutia mi le biɔ le ame sia ame gbɔ be ame sia ame ne trɔ va eɖokui me fi ke aƒe liberté le sia funu tɔwa le tɔ dzi le ma nye mate gblɔ be ne nyam xɔse ŋɖea ekpe ma sɔ zi ɖo tɔwa dzi o mi la ƒo nu kpo ɖo tu ne wote kpɔ nya enya viviwo sɔ convaincre mea be makpasa o doa y a pas de problème voa ne womte le wɔ ye wo be asɔ kpasese sɔ wɔa nye mate kpasa o do et puis la va ɖo afi ɖe nye mate tasi o be anɔ zi aƒo susu ɖo aƒe nɔnɔme dzi o. Aƒetɔ Lorenzo wɔ yɔyɔ na dukɔ aɖe ɖe tsɔ le wɔna siwo dem wole tometo, nyasemɔ kple didiƒenukpɔmɔwo dzi. Le ɖe kuku ne Togoviwo kekeŋ, emission ko mi le wɔ, sketch wo la wɔ, radio, télévision ko tɔ wa, mi kpɔe ba nyi ŋɖe kee amesiame ba kpla nu so eme. Gbesiagbe miatɔ amesiame le kpla nu. O ɖo 80 ans alo o ɖo eƒe tɔa, mi le kpla nu gbesiagbe. Edunɔnɔa ehiã nɔnɔme ɖewo eye mi le dzi be egbea Togoviwo sia ɖe no to emɔ wa ne esɔ godo ba vivi ne mía kpata loo. Aƒetɔ Guy Madje Lorenzo, dudɔnunɔla, sɔhɛwo, kametete, dekɔnu, nyakaka kple dumevi nyenye tutuɖo nyawo gbɔ kpɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ ŋutsu le Kɔmi Mawuli kpli mí gogoligo, Togo nukokoedonamelawo dometɔ ɖeka, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go. Nu yi míawo mínya wɔna ye dɔ míawo tsã míwɔna ye nye be ado nukokoe na ame vɔa le nukokoea me amea netsɔ nya ɖe le eme. Ne ekpɔ be yeko nu vɔa a yetsɔ nya ɖe le nukokoea me. Ye nye dɔ ke míawɔ ke mía ana ato kla alo atrɔ ɖo ŋku edzi na mía tɔwo be ehiã be ame sia ame nade asi edudɔ ya me ye be dua me va te nyo. Míagbe enuwo gbagbã, míagbe edzumenuwo gbegblẽ. Leke míɖawɔe ye ame sia ame be kpekpeɖeŋu alo ame sia ame be alɔdodo nu ame la te na be du ya la yi ŋgɔ. Fi ke dua ɖo ya, ehiã be míaŋlɔ be mele parti ya me alo mele parti ya dzi alo fi ya menɔnɛ alo fi ya nye menɔnɛ ya. Ne míakpɔ Togoa be vevienyenye gbã. Parce que Togo ɖekae le mía si, mía tɔe nye du ya. Eye amewo sɔna alɔ fiɔna mí be mía gbɔa, eka ɖe me. Amewo nu dzɔ ɖe wo dzi, wodzo va be ɖe mía gbɔ. Woabe dua me ka ɖe me vɔ wogbom gba dzo. Eye fia ne va dzɔ le míawo mía gbɔ fi ke mídza yi o. Míɖo la abia tso míabe du ŋgɔnɔlawo si akpa evea kekeŋ be woanɔ anyi ne woaƒo nuƒo, ne woase woa nɔnɔewo gɔme ne dua me va fa ne míawo míanɔ anyi loo. Aƒetɔ ŋutsu le Kɔmi Mawuli kpli mí gogoligo ƒe enumeɖeɖewo. Ƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enyia gbe va yi, Dukɔ Ƒoƒuawo ɖo ŋku aʋahoho ɖe Reich alo avuɖaʋadɔ ŋu na dukɔwo, si wɔe be Togo dukɔa hã de eɖokui tome kple atikewo hena abɔtasisi na avuwo eye le Ziɔnutoa mea, tso ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke ewoa yi ŋkeke blavea gbe va yia, Lãwo ƒe lãmesẽnyawo gbɔkpɔƒea le nutome dudɔwɔƒe, agbledede, lãnyinyi kple tsinyawo gbɔkpɔƒea si abɔta na avu 285 aɖewo hena kpekpe ɖe woƒe lãmesẽ menɔnɔ ŋu le aʋahoho ɖe avuɖaʋadɔ ɖoɖoa me le nutoa me. Aƒetɔ Amewu Kofivi, lãwo ƒe lãmesẽnyawo gbɔkpɔla le dudɔwɔƒe gbledede, lãnyinyi kple etsinyawo gbɔkpɔƒea, eɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe akɔntawo ŋu. Le 28 septembre ye wowɔ lancement international ɖo aʋawɔwɔ ɖo avuwo be nudzedze ŋuti. Donc Togo be dziɖuɖua tsã etsã participer leke be aʋawɔwɔa. Donc le mía gbɔ le ziɔ me le fiya. Míatsã míxɔ vaccin ɖewo kee mí si abɔta na avuwo. Donc míawo mítɔ dzi le 10 octobre. Officiellement eɖo la kpa le 15 octobre. Vɔa ɖeke amewo ŋu se enya so gɔmedzedzea oa, donc eva wɔe be mí ŋte va evacuer vaccin kaba o. Donc eva wɔe be mí va passer communiqué ɖewo le radio. Donc ke amewo va sea gbɔe wova va. Donc ame kewo teŋ va ya kpoa mí wɔ abɔta sisia na wo eye ame sia ame ke va kpoa mí woxɔ wobe carnet tsã. Avu kewo mí vaccinea ele wɔ 295, 295 le Ziɔ nutoa me le fiya. Propriétairewo se manifester. Même egbe ŋutɔ tsã amewo gba le va mía gbɔ vɔa mí comme vaccin ŋgba le o ŋɖekpe ŋgba le o donc mí gblɔ na wo be be mí cloturer vɔ. Leke mía tsã mí wɔ eziɔ nutomea eye wa. Aƒetɔ Amewu wɔ yɔyɔ na ame siwo kpɔ gome le abɔtasisi na woƒe avuwo be woatsɔ beléle na avuawo kple abɔtasigbalẽvia. Míawɔ appel na ame kewo mísi abɔta na be nɔnɔme nyuietɔa ela nyi be ne ƒea va yi eye game ke míŋlɔ ɖo carnet dzi be woɖo la trɔ rappel ne gamea va su ye be tɔ be dziɖuɖua ŋgba teŋ na mí ɖeke be abɔtawo vaccin woa, mía ŋutɔ míadze agbagba míawɔ avu míakpɔ service vétérinaire Mí ŋgba be o be dziɖuɖua kpoe la wɔe na mí godogodo parce que mía ŋutɔ míabe santé, wò ŋutɔ la te nɔ axome fia avɔ la ɖu wò faa alo la ɖu viwò. Magblɔ be wobe gouvernement mu sɔ atikea vɔ ta ena ye mawɔe o. Donc mía ŋutɔ míalé be na míabe avuwo. Service vétérinaire privéwo le eye officielwo le. Míate ŋu va ne ɖeke gbegbe le kpɔa, míakpɔ ɖeke míawɔ ɖo. Et de deux, sigbe ɖeke mí si abɔta wa, surtout carnet wa, amewo alé be na wo veviɖe. Eye nyi essentiel ŋutɔ. Kpafla ne avɔa va yi wɔ nuɖe nugbegble ɖe ɖu ame ɖea, carnet la prouver be effectivement wosi abɔta na avɔa eye la ɖiɖi dépense kewo dzi wola wɔ akpɔtɔ. Vɔa ne womeva yi lé be na carnet o ye avɔa va yi wɔ nuɖe gblegble ɖe ne wova mía gbɔa, míawo míaɖo wo ɖo ɖa kɔdzi. Funa dépense gazazã egba va yina dzi sugbɔ. Et puis womgba gblɔ be nɔ be yewosi abɔta na avɔwo vɔ kpɔa, woatasi wo woanɔ ɖi sa be wo ne va yi di enya faa. Eye o esi abɔta na ye be avɔa vɔ o ne gba ɖu ame tsã mɔ ɖekpe o non nu nɛnɛ o. Donc ame sia ame ne lé be ne ebe avɔ ne problème ɖekpe ŋgba va na nyo. Aƒetɔ Amewu Kofivi, elãwo ƒe lãmesẽnyawo gbɔ kpɔla le dudɔnunɔƒe agbledede, lãnyinyi kple etsinyawo gbɔ kpɔƒea le Ziɔ nutoa me ƒe enumeɖeɖewo. Mawu wɔ amegbetɔwo ɖe nɔnɔme vovovo me. Ame aɖewo wɔa mia, ame aɖewo wɔa ɖusi eye ame aɖewo hã wɔa mia kple ɖusi. Gake ku ɖe mia ŋudɔ wɔwɔ le míaƒe dekɔnunyawo me la, emia nye asi gbegblẽ eye eŋudɔwɔwɔ nyea nuɖiaɖia na ame si ŋu wole eŋudɔ wɔm le eye wohea masɔmasɔ vana ɣeaɖewoɣi. Nu kae nye mia si wɔwɔ? Aƒetɔ Akam Judikael, susumedɔyɔla le Tsevie Polyclinique ɖe nu me gblɔ be. Mía nɔvi ko zãna miɔa, míabe nukpɔkpɔ ti nuɖoɖa wa gbɔa, ŋdena blibo kekeŋ. Eɖoa ne mi míaɖo ŋku edzi nyuiɖe mía tɔgbuiwo be gamea, ne ɖevi le zã miɔ gbana ko tɔ xɔnɛ le esi. Vɔa ke wo nya bena ɖeke be nua mesona ɖevia gbɔ. Vɔa egbea science be evolution mea, va kpɔe do dzesi be ne ɖevi la zã alɔ ɖea, mesona ɖevia ŋutɔ gbɔ. Kaka so ɖevia be susu me be nya ye gbɔ be sona. Ɖoa susua ele vovovovo. Susua be akpa ɖe lia, ne ye ede ŋkɔ sɔwo akpa ɖea, eva nana ye ɖevia zãna alɔ ɖe. Donc alɔ wa ke ɖevia zãna, eye nye alɔ ke be ɖo la zã. Ke ye be ɖo la ɖe ye be nunya ɖo go, ye be ŋusẽ ɖe kpekpe ke Mawu nɛa, alɔ to alɔ wa mea, ye mi la te kpɔ ɖeke be nuwo. Vɔa ne mi, ne wogbe na ɖeviwoa, alo zi dzi bena alɔ ke zã gbana wa ɖo la zãe oa, eva hena kuxi va na ɖeviwo be lãme. Le Aƒetɔ Akam ƒe numeɖeɖe nu la, ɖeviwo dzi zizi ɖe ɖusiwɔwɔ ɖe mia teƒe ate ŋu gblẽ nu le ɖeviawo ƒe susu ŋu. Ɖeviwo ɖewo be la nɔ anyi fia, wola yi sukula, womanɔ nya le sukulu. Womanɔ wɔ dɔ le sukulu, wola xɔse be ɖevia le wɔ kufiɔe alo ke alɔ wa ke woxɔ le sia eye na be blɔke ye be nunya ŋgba te ɖe ɖo go. Ye edziedzia mi ɖo la kpɔe hã do dzesi bena ne sigbe ame kewo la zã miɔwo zi wa dzi be wo ŋgba zã ɖeke be alɔ wa zã ɖusia eye va hlẽ le edɔléle ŋutɔ tsã va na ɖeviwo be lãme ye dɔléle wo ga ɖe mom zena kabɔ enye la susu me be dɔ ye ke ɖoa kaka so susu me wo blɔke susua nɛ be ŋgba ɖe susu ke Mawu nɛ ɖe go oa eva nana tsitɔtsitɔ susua. Ye ɖeke be tsitɔtsitɔa soit ɖe ɖevia va si vɔa keŋgbɔ la va do go ɖeke tsitɔtsitɔa alo soit ɖewo nɔna fefem zi ɖeka keŋgbɔ va nyana. Gake mi le gblɔ bena egbe be ŋkeke mea ɖeke be nua ɖiɖi viɖea amewo va le mɔ dzi ŋuti be ɖeviwo la te zã miɔ faa ame ɖe kpekpe alɔ ke Mawu gbe nɛ be ɖa gbe zã kpɔa eɖo la zẽ. Ye na ye mi la te kpɔ le xixe kona me kpata ame gãgãgã ɖewo nɔna anyi. Wo nyina président wo nyina amegãwo directeur de société wo emiɔ zãna ɖo ahe gɔme wo zẽ so fifeme kaka sɔ si ye ɖeke be emiɔ zazã mi kpɔnɛ bena va nyina kuxe na woabe agbenɔnɔ be nya ɖe kpo ɖe egbe be ŋkeke mea sukulu yilawo de ŋkɔ wa wo ɖe xoma ɖe kpe ɖe go kpɔ be ame ke le zã miɔa amewa menyi ame ŋutɔ te ɖe ko ye wo ɖe fiɔ be amewa to vo na ame ke wo zãna ɖusiwo. Aƒetɔ Akam ɖo aɖaŋu na dzilawo be woade ŋusẽ ɖeviawo le woƒe miasi ŋudɔ wɔwɔ me. Míado ŋusẽ ɖe ɖeke be alɔ ya be zazã me. Ɖoa ɖoa ne wokpɔ ame ɖewo yi sukulu kaka to vɔa emiɔwo le zã bon ele do ŋusẽ dzila ɖewo ke womagava ɖe xɔ ɖeke be alɔ le woasi o. Donc míado ŋusẽ wo be woa continuer. Ɖo alɔ wo amewo ŋutɔ tsɛ be woazẽ nene ye Mawu ɖo wo. Ye enya ke míagblɔ ɖo ɖa famiwo me ke me ɖeke be ɖeviwo zã emiɔ gbana alo emiɔ zã la wolea, míaɖe kuku nɔ bena woŋgba nɔ xɔ ɖeke be alɔ le ɖevia si o. Ye edziedzia ne ke me wola nya be ɖevia ɖe le zã alɔ ya ɖeke domine nanea, ne si be ɖevia le fifɛ me ye edziedzia ne wosɔ ŋɖe ɖo nɛ esɔ na miɔ sɔ le xɔe ya. Mi la ɖe asi be la nɔ zã ɖeke be miɔ kakakaka ne va tɔ sukulu dzia ne be tɔ be miɔ wa ke kpo ye be sɔ le dɔ ko tɔ mi ɖe asi. Ne ye ŋutɔ si vɔ va le amewo domea ela va do vovototo alɔwo dome gake me be la zã miɔ ku gake me ma zãe oa. Mia nɔ kpɔ egbɔ bena mi gba nɔ zi wa dzi o. Eva dona ƒo nɔ va hlẽna dɔléle va nana wo loo. Woa ŋutɔ tsɛ be. be yewoazã lɔ. Donc mi la gblɔ na mía tɔ ku mía nɔ bena ne ɖevi ɖe be zã miɔ gbana no ɖe asi ne ba zã miɔ ke ye Mawu sɔ nɛ alo. Aƒetɔ Akam Judikael susumedɔyɔla le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe emiawɔwɔ ŋu. Dɔléamewo va sɔgbɔ ale gbegbe be amewo meganya ekae nye eka o eye wonɔa anyi kasia edɔa va léa wo sesĩe. Dɔ siawo dometɔ ɖeka enye AVC. Nu kae nye AVC? Míaƒe hadewɔlawo te ɖe dɔyɔlagã lãgedekɔku edzilãmesẽnyawo gbɔ kpɔla le Tsevie dɔyɔƒe gã wòɖe enu me na wo ku ɖe AVC dɔa kple alesi woawɔ agbe nu le egbɔ ŋu. AVC tadzi be ʋuka me dɔme nyi ʋuka ate ma tu lo alo ʋuka ate ma gba ke ate ma he va ele nyi dɔnɔameŋu ma le bena menuwuwu ye nye ema tension dɔléle nɔ ŋuti o alo diabète nɔ ŋuti o alo dɔ buwo gba le ŋuti o ye nyi ʋuka me dɔwo me le bena oa ye be nuwuwu ɖe va nyina be la ava wɔ AVC eye dzesiwo le na enyi be kplibɔkplibɔ dɔ ame ana nyi magate aƒo nuƒo alo ame gɔ̃ hã ayi ɖo koma me. AVC alo ʋuka gbagba alo ʋuka tutu le ŋgba va me oa, ele be míalé be na mía ɖokuiwo be ame yiwo ŋuti tension le vɔ akpɔ eɖokui gbɔ be tension ŋgba nɔ dzi yi ne woanɔ atike nu edziedzi ɖeke ko ɖɔkita gblɔ na wo koa. Eye ame yi kewo dɔléle vɔ̃ɖi mawo mele wo ŋuti oa, woakpɔ gbɔ be dɔlélea ŋgba va na wo o. Ato agbenɔnɔ nyuietɔ ɖewo me, lolo ŋgba va va me o, anɔ zɔzɔm edziedzi nyi sport alo activité physique zi eve alo zi etɔ̃ le kɔsiɖa me be ŋgba lolo aɖu nu vɔa edze ŋgba wui o, sukle ŋgba wui o, ami ŋgba wui na wo o. Nenye dɔ wluiwluiwo ko ge le ami nɔ ʋu me kutɔ mɔ míada wo, diabète míada wo, tension tɔ míada wo, enye ma. Aƒetɔ Lãgede Kɔku, dzi dɔyɔla le Tsevie dɔyɔƒe gã ƒe numeɖeɖe. Lãmesẽnya siawoe wu míaƒe dukɔ me nyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Fefewɔlawo tso denyigba ƒe akpa vovovowo dzi kpɔ egome le gododo aɖe me le Lome. Aʋahoho ɖe avuɖaʋadɔ ŋu bɔ ta si sia wu nu le Tsevie. Le wɔna mea, míese numekuku ku ɖe AVC, accident vasculaire cérébral dɔ eŋu. Charlotte Mfaya ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain ye tsɔ dukɔ me nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Míakpe mi be mia anɔ to dzi ne Radio Horizon ƒe wɔnawo ƒe edziyiyi.